السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بونجور ا توس. اليوم الوصفة ديالنا غادي تكون عبارة عن بات فويتي مصايبة في الدار. غادي نحتاجو ليها 500 غرام ديال لافارين ديال الفرينة بيضة، كاس ديال الماء بارد، معلقة ديال الملحة، 400 غرام ديال الزبدة خارجة من الكونجيلاتور. قبل ما نخدم بها تنحطها واحد 10 ديال الدقائق في الكونجيلاتور وابري عاد كنستعملها. Pour faire une pâte feuilletée maison, j'aurai besoin de 500 grammes de farine, un verre d'eau, de l'eau froide, une cuillère à café de sel et 400 grammes de beurre. Le beurre il est vraiment froid, je le place 10 minutes au congélateur avant de faire ma pâte feuilletée. Donc là c'est tout simple. Je vais mélanger les ingrédients sans essayer de travailler la pâte. Je vais essayer de laisser les gros morceaux de beurre. Je vais pas les travailler, ça sera après avec le rouleau et c'est comme ça qu'on va avoir un feuilletage parfait. Donc vous pouvez utiliser cette pâte feuilletée pour faire les galets des rois ou bien millefeuilles ou bien toutes vos recettes, quiche ou tarte, comme vous voulez. Vous pouvez l'utiliser pour faire du salé comme du sucré. C'est à vous le choix. Rapide et simple à faire. دونك هنايا الطريقه اللي غادي نستعمل انا طريقه سهله بزاف. زعما غادي الا جربتوها غادي تهنيكم، ما تبقاوش تشريو لاباط فيتي واجده، تبقاو تصايبوها في الدار، او موان تعرفوا لي زانغريديون اللي كتصايبوا اللي كديروا فيها ولا كاليتي تاع الزبده اللي كتستعملوا فيها وكل شيء. دونك هاد الطريقه فريمون سهله. دونك جو برون ما فارين. دونك جو فيرس mon sel sur la farine. دونك تندير هاد المعلقه ديال الملحه في لافارين ديالي وكنحاول نحرك. Après تندير les 400 grammes de beurre. Je mets mes 400 grammes de beurre. Le beurre ici c'est vraiment froid. C'est ça en fait le secret de la réussite de la pâte feuilletée. Et cette méthode, je l'utilise depuis longtemps et franchement, je suis satisfaite. J'achète plus de pâte feuilletée. Donc, je viens de la travailler un petit peu avec mes mains. Juste mélanger un peu comme ça. بعد ما درت هذيك الملحة والزبدة تنجي غير تنحرك هكذا بيديا، وابخي تنزيد شوية بشوية الماء ديالي. غادي ندير شويه نحاول نجمعها. Là vraiment je vais essayer juste de ramasser ma pâte et former une boule, c'est tout. Je vais pas travailler le beurre. ما تنخدمش العجينه، هي مازال طراف ديال الزبده باينين. دونك تنحاول نهضر جوج تاع اللغات باش كلشي يفهمني، لحقاش كاينين شي متتبعين ديال هاد لاشين ديال هاد القناه ما تيفهموش العربيه. دونك تنحاول نفسر لهم حتى باللغه الفرنسيه. Donc je parle les deux langues pour que tous les personnes qui regardent ma chaîne comprennent un petit peu ce que je veux dire. Donc comme vous voyez là j'ai formé ma boule. صايبت une boule de pâte. هيا ومازال كيف ما تشوفوا معايا هنايا الزبده راه مازال باينه، الطرف ديال الزبده مازالين باينين في العجينه. صافي غادي ندوز دابا غادي نخدمها فوق طابله ولا فوق ان بابي كويسون. دابا غادي نجي ندير
la farine sur mon plan de travail هكذا. وغادي نحاول نطلق بالمدلك ونعطيها واحد الشكل هكا مستطيل. هكذا بالrouleau. Avec le rouleau, j'essaye d'étaler ma pâte en lui donnant une forme rectangulaire. Donc là, on voit très bien les morceaux de beurre qu'on a utilisés dans la pâte. هنايا تنشوفوا مزيان هاد الطرف ديال الزبده اللي درناهم في العجينه. غادي نجي نبدا نيطالي وغادي نعتمد على 3 ديال الدورات في هاد لاباط فيتي. انا غادي نوريكم باين بالشكل باش كنخدمها. هنا الا احتاجيتو لا farine, bien sûr vous pouvez mettre un peu de farine sur la pâte, mais pas beaucoup, hein. J'étale bien ma pâte. وكنجي كندورها هكذا مرة هكذا ومرة ثانية هكذا. تنديرها على 3 ديال الطبقات. المهم هو ان هذا تيجي هنا الوسط وهذا تيجي فوق منه. Donc j'essaye vraiment de ramasser les deux bords et de les mettre à l'intérieur. Après تنجيو bien sûr نديرو شويه ديال لا farine فوق سطح العمل. On vient enfariner le plan de travail et on la pose comme ça, un quart de tour. Il était comme ça, ma pâte, il était comme ça. Je viens la mettre comme ça. درت لها هكا واحد 4 دورة كانت هكذا. لا بات ديالي كانت هكذا، جيت حطيتها هكذا. سي فريمون سهله سامبل. دونك ونجي عاوتاني نيطالي. كندير هاد العمليه مينيموم 3 ديال المرات. انا الصراحه دائما كنحبس في المره الخامسه. دونك on vient répéter cette opération autant de fois qu'on veut, mais franchement moi je m'arrêtais toujours au 5e tour. تنحاول نحافظ على هذا المستطيل ديالي. J'essaie de garder la forme rectangulaire de ma pâte. Je recommence encore une fois un tour. En rabattant les deux extrémités vers le milieu. Donc la pâte ديالي كانت هكذا وقفتها هكذا. غنزيد شويه ديال لا فارين فوق البلان طرافاي نحطها ونعاود نطلق. نجمع بيان سور هذا الزبده اللي كتلصق ليا في الغولو. ندير شويه ديال لا فارين على الغولو. Je mets un peu de farine sur le rouleau et je commence à étaler. C'est une méthode vraiment simple et vous avez une pâte feuilletée maison de meilleure qualité. تنصايبوها في الدار كيف ما كانت غادي تكون احسن من هذيك اللي تنشريو في السوق من السوق واجده. دونك تنيطالي
وعندها فرانشمون هاد الطريقه باش كنصايبها انا تجي لاباط فيتي كروستيونط وعندها واحد المذاق زوين. كلكم تستعملوها كاع في الوصفات اللي كتبغيو كاملين، في لي كيش، في لي طارت، في لا غاليت دي روا. انا غنصايب بها لا غاليت دي روا وغادي تشوفوا معايا الفيتاج ديالها كي تيجي. دابا انا هنايا في الدوره الثالثه هادي. Je suis là dans le troisième tour. Donc j'ai continué. Vous pouvez s'arrêter au troisième tour, mais moi généralement, comme je vous ai dit, je m'arrête au cinquième tour. دابا نزيد واحد الدوره واحده اخرى، نزيد لها 2 دورات باش نوصل للدوره الخامسه. ونعاود نطوي بحال هكذا. هذه هي الدوره الرابعه ديالي. Je suis maintenant au quatrième tour. Je viens rabattre les deux côtés vers le milieu. Je vais encore rajouter le dernier tour, mon cinquième tour. Je m'arrête au cinquième tour. Donc غادي نزيد الدوره الخامسه ديالي وغادي نحبس. دونك دابا ساليت هاد لو سانكيام طور تاعي. الدوره الخامسه ديالي هي هادي. كنطوي هكذا لاباط وكنديرها في فيلم اليمونتير وتندخلها للثلاجه واحد 15 دقيقه ترتاح، وابخي يمكن لي نستعملها. Donc là j'ai fini mon cinquième tour. Maintenant je viens mettre ma pâte dans un film alimentaire. Je la rentre au frigo pendant 15 minutes et je la sors et ma pâte feuilletée elle est prête. Je peux l'utiliser pour faire mes recettes. دوك هذه هي لاباط ديالي من بعد ما خرجتها من الثلاجه. نوريكم الشكل النهائي ديالها. Ça en fait ma pâte feuilletée après 15 minutes dans le frigo. Je vais vous montrer comment il est. Il est comme ça. Il est vraiment juste magnifique. Je vois déjà le feuilletage un petit peu ici. هذه هذا هو الشكل النهائي ديال لاباط فيتي ديالي. تنتمنى تجربوا هذه الطريقه هذه وتعجبكم، ولا عجبتكم شجعوني وتنشكركم. الى الفرصه المقبله ان شاء الله. J'espère que vous allez essayer cette recette et qu'elle vous plaira. N'hésitez pas à me laisser des commentaires, à liker, à partager ma vidéo et à bientôt dans une nouvelle recette.